What's up, my people? Welcome back to the channel. So mi have some things I'm gonna share with you guys weh have Cheese run out pon RT. Seen, cause one year yah him forward and diss a bag a people. Yuh know what I mean? So Cheese tek him on, yuh know, my people, and dem at it inna di wickedest way. So Cheese a explain to Roger wah really a gwaan wid she and RT Boss, how it all started, and wah a gwaan right now. Seen, also di rest a RT Boss squad dem, di Bella and everybody else, Cheese at dem. Yuh know what I mean? So wi a go get inna dat, my people. Wi have Jagga. Mi share a video yesterday wid Jagga. A seh, yuh know what I mean? And him Anna need fi find di strength fi leave Red Ants, cause she's a nice girl and all a di good things dem, yuh know what I mean? But now, my people, Jagga a seh Red Ants have to go. Yuh see mi a seh? Because him fed up a all a di things dem weh him a gwaan wid. Yuh see mi? So, some a di time, my people, wi feel it fi whoever wi close to in a relationship and it nah go good, yuh know what I mean? And sometime wi waan put ourself in deh and defend di person and run wid di next person weh a, yuh know what I mean, mess up inna di relationship. But sometime wi haffi sit back and watch and allow it, because at di end a di day, when it come to relationship, a person will choose dem man or dem woman over dem family. Yuh see mi a seh? So, him haffi tek time and, yuh know what I mean, if Anna waan di strength, him give her di strength, but if she nuh ask fi it, him haffi allow it. Yuh see mi, no matter how him feel. Because look pon him and Chanel. Yuh see it, him a di wrong one fi a give relationship advice and who fi lef who and ray, ray, ray. Yuh see mi a seh? Tell mi wah unu think, people. Wi also have Annie, and Annie a go through a lot, my people, cause Anna come out and, yuh know what I mean, seh weh she seh, and it a affect Annie, my people. Yuh see mi? Inna di wickedest way. That's why yuh see sometime you as persons in life, yuh haffi know weh yuh a do and weh yuh a uphold wid and weh yuh a, yuh know what I mean, let slide, because yuh haffi be a parent at di end a di day. Yuh know what I mean? And parents protect dem youth, yuh see mi, from everything and everyone. Yuh understand? So all a di trauma dem weh Anna go through from she a youth come up, she a, yuh know what I mean, like she cyaan bottle it up no more. So she a spill it out over di media and it don't look good, my people. So wi have some a dat wid Annie and, yuh know what I mean, all these things fi share wid unu. Yuh see mi, TikTok lawyer, and also I think Sky Diamond and some other people, because Dee, yuh know, my people, Dee a gwaan wid a bunch a things also, but dem a seh Dee a tell a bunch a lies. Yuh know what I mean? So mi have some a dat fi share wid unu. Mi nuh know weh mi lef out, my people, but mi have a bunch a things, yuh know what I mean? Weh unu nuh see, weh mi nuh do inna di intro, surely a go inna di video. So mek wi get inna it, people. Mek wi kick it off. Mi tomorrow. Bad mind gon kill unu bloodclaat. Need fi go buy one a dem phone holder deh, yuh know, fi put inna di car. Bad mind gon kill unu pussyclaat. Look like Daniel figure out seh him cyaan dig out yuh pocket fi buy one car. And now, wi bun him bloodclaat now, true him see Annie get him car. Mi and Mummy get car now. Wi bun him pussyclaat. Sorry. Bun him bumboclaat. So, that's what I come with tomorrow. What's the next plan? Bumboclaat, one car can mek everybody a go along so, bro. Bro, mi have mi stress. Mi have mi stress, bredda. Mi have mi stress, bro. And every day to pussyclaat, unu mek it worse. Unu mek it worse upon mi to bumboclaat. Every day, unu mek it worse and worse and worse. It just a get worse and worse and worse, bro. A somebody Anna look fi sorry fi him, look fi sorry fi her. A somebody Anna look fi sorry fi him. Sorry fi yuh a look fa, bro. Yuh know seh wah day yah when Anna come look fi mommy pon her birthday, a dinner and this and that. Yuh know seh, like, di baby go, one a my son dem go get to di phone and drop her phone, but her phone nuh really good. And di phone drop. And di phone just nah turn on back. Like, everything inna di phone start shake. And mi seh, "Anna, go and save and buy back yuh phone." Mi know seh a good while dat now, but mi still a try save and see if mi can get back her phone. Mi nah bother, yuh know. Mi nah bloodclaat bother. Mi nah pussyclaat bother. Tell Daniel fi go look work. Mi never yet see Daniel a work yet, bro. Mi never yet see Daniel a work yet. Mi never see Daniel a work yet. From mi know Daniel, mi never yet see Daniel a work yet. Weh di bumboclaat yuh nuh go pick up yuh strength and go deal wid yuh baby father, bro? Weh yuh a tek out yuh strength pon mi fi a come a tell lie pon mi, bro? Fi wah? Lando touch yuh, mi touch yuh, who else touch yuh now? Bumboclaat, my girl, yuh wicked, yuh fuck. Mi never, mi nuh, bwoy. Yuh wicked, yuh wicked, yuh wicked, yuh wicked, yuh wicked. Eh? Alive, turn back and look rum inna dog. Yeah, money. Oh. Back a yuh. Back a yuh bumboclaat. Come out, I can't come in back. Come drive this. What yuh come do? Old bumboclaat car nah go long so far. Eh? All a bumboclaat long ago. Long time yuh deh pon di internet, more than mi lock up this here. Long fucking time. Long bumboclaat time. How much time yuh and mommy catch up inna argument? And now yuh a come now wid bout, oh, mi touch yuh when yuh, mi nuh even know when yuh seh mi touch yuh. When? First yuh seh a Lando, now a mi. My girl, all yesterday mi come pon live and mi deh so a talk and a talk bout yuh and seh, Anna, no matter weh yuh do, mi nah go cuss yuh and this and that. Bro, tek back mi word. Tek back mi word, bro. Tek back mi word, bro. Is a wicked bloodclaat likkle girl. Wicked nuh fuck. Is a wicked likkle girl, bro. And mi know dem people, yuh know, dem people a go start trouble mi now. Everybody go start trouble mi now. Everybody a go start trouble wid this now. My girl, yuh wicked. Yuh need help. Yuh need some help. Yuh need serious help. Yuh need some serious help, bro. I tell yuh honest truth. Mi a get it from still. Yuh need some help. Can I use and catch up the phone, yeah? First yuh come wid mi abuse channel. Then yuh come wid mi nah work. Now yuh come wid mi abuse yuh. Mi SAR. Go get inna house worries and mi a go get deport. A di other way around. Better go back go sleep and get di reading right. A di other way a bloodclaat round. Oh? Cute. Man, confuse mi, you know. Mi waan understand di situation, you know. My chat. Who dat? Gold digger. Yeah. Gold digger. Bloodclaat gold digger. $0. Big up. Suck yuh ma. And move yuh dirty bloodclaat. Billionaire, mi nah go do this wid yuh. Mi nah argue wid people weh have dem likkle bit. Dem hate mi too. I know mi, I know she alone. Why Vani always do dem things dat to mi and put mi inna situation? Now she waan seh mi fake. People, nuh so life funny. Mi deh yah seh, yuh know, RT boss and Cheese a buckle, 'cause RT dash. Ivan is just a no. Alright, mi people, so mek wi start wid di whole Jagga situation, di tings weh him just seh a while ago. See, mi want unu tell mi wah unu think about di accusation weh Anna made about him and his response. Yuh see mi a seh, because, mi people, mi nuh think nobody a go just jump up and come up and just accuse a family member a certain tings and it don't go so none at all. Right? So, mi want unu tell mi wah unu think. And people, mi a go tell unu something. Mi nah back Jagga nor nobody at all inna dem wrongs. But yuh see when people small, when dem younger, 'cause I guess everything weh happen a when Anna did younger and when Jagga did younger. Yuh understand? Yuh see when dem younger, people tend fi do some type a, yuh know what I mean, tings weh when dem older, dem maybe wouldn't do it. Yuh see mi a seh? So, some a di time wi haffi consider di age a di person when whatever happen. Yuh know what I mean? Although everybody will do certain tings, especially those type a tings, and especially wid a family member fi get bring down. But sometime wi haffi, yuh know what I mean? But mek mi know wah unu think. Mi nah defend Jagga. Tell mi wah unu think inna di comment section, mi people. And here we are, Cheese a done Ivany, 'cause Ivany go over Raja a diss Cheese. 'Cause unu know dem nuh good, right? Ivany and RT good. Yuh see mi a seh? So wi a go listen yah now some more and hear wah Cheese have fi seh bout RT also. So mek wi get inna it, mi people. Yeah. And mi a ask him how fast yuh back here, yuh mouth, yuh break, bring down yuh inna girl. Memba yuh whole a yuh mouth and yuh pussy bring down yuh. Hey, gwaan a dirty woman. Vani, mek mi tell yuh, yuh know, mi nuh tek program, yuh know. And mi nuh want nobody mek mi feel like seh mi is a idiot, yuh know. And mi do something wrong when mi nuh do nothing wrong, yuh know. Nuh stop it, yuh know. Stop it. Herpeisha, gwaan. Eight people wid a roast RT boss. Gwaan, Herpeisha, gwaan. Eight people wid a roast chat. Eight a wi over yah drop a rose. Eight people can't give wi a rose. So who the fuck Five more. So what dem suck cocky, dirty, nasty, stinking old people yah? Who cares about that? Dem have it all and like, yuh know. Can yuh come over here talk wid di woman have it? Yuh see di woman have it all and still have to see some people. Di lady pregnant, stop talk about RT boss, the lady. Remember, we nobody over here call the dirty girl the name. The lady is pregnant. We never call the little frowsy old girl the name. The lady is pregnant. Stop seh RT boss. Cheese, I'm going to give you Christmas. Wait, the Cheese, him write something. Him seh, Cheese, I'm going to give you the Christmas science. It come with baby spirit in belly. Go wake up, go wake up yuh dirty suck cocky woman. RT boss, she pregnant, yuh can't. No, allow him, allow him. Him can't touch mi. As when mi seh to yuh, him can't touch mi. Him need fi stop. Gold digger! Get clean and then yuh do yuh work. If yuh clean up yuhself, yuh will do yuh work. But yuh can't do yuh work wid dem whole heap a batty fucking there. Yuh stink. Yeah, yuh stink. Gold digger, big up with the back, back on the book, up on the bit, bit. Yuh stink. Is a stinker. RT boss, yuh can't seh a yuh mek her belly, because memba she seh she pregnant before yuh come seh this, yuh know. So yuh have to seh something different. Yuh have to, yuh can't do it so. RT, come here, my child. Nah, we nah believe that. RT, my child. Gold digger, big up yuh badness. Yuh hear, baby? We nah go believe that, RT, but yuh have to, yuh have to. RT, look. RT, look. RT, yuh nuh God. Yuh nuh God. Who fuck yuh think yuh is? Yuh is a nothing but a batty bloodclaat builder. Fuck batty like dog. Memba yuh couldn't find a condom and use a bloodclaat bag fuck a likkle bwoy inna him ass. Memba good. Cheese, that inna court. That nuh have nothing fi do wid, see, Raja, yuh come like yuh deaf. Mi nuh fraid a no judge. Oh yeah? None, not even one. Mi nuh fraid a. Believe. Yeah, Cheese is pregnant, people. What that do? What that do? Unu nuh understand. What that do if mi pregnant, Raja? Mi nuh fi answer dem? No, dem a seh, like, dem a seh yuh look mash up. Mi a tell dem seh yuh. Hear how dem waan seh mi look. It's so life go. We couldn't look straight through all we life. When mi breed, mi mash up like a one big old bus lick mi down. Lick mi down. I don't have no problem with that. It comes with pregnancy, people. You don't have a problem with that? Hmm? Oh. RT boss, mi a ask yuh something, yuh know. Yuh seh she's going to get dem. Mi a ask yuh, gi mi a time frame. Because yuh cyaan gi mi a wild goose chase. Yeah, yuh deh pon deport. And mi put di D inna deport and wouldn't di first. Mi waan see. Deport so good, bwoy. Stop, don't tell mi nothing bout no deport. Mi know fi find back mi bloodclaat way if mi lost it. So weh yuh a seh? Gold Digger MVP. Big up yuhself. My little dollars. Yeah, so what problem? What is the problem? Hmm? Y'all have a problem with the wrong chick though. Go and have a problem with condom. New Year give away free condom. Go down there, yuh will get free condom. RT, a yuh she a talk, Black dem. Anybody come here so come seh nothing weh mi nuh waan hear. Yeah, black dem. Oh, nigga! With the triple, I know dem man now stop. Dem all have gloves now, triple and gloves. If it catch the gloves and mi nuh like seh mi talk and mek the batty man go and shoot. Him want, wait name deh, yuh know. I still want cheese, never two. No, RT a shoot, bro. Him a shoot. The only cheese that will bust you. Bobo! Bo! Bo! Suck your ma. No, not tomorrow. Now. Go find her and eat her out. Cheese is pregnant, yuh deaf? Stop hold up argument with dem now. Weh yuh not talking with dem for? Yes, Tattoo baby, I'm good. It's a serious segment. Perfect, Saji, thank you. Serious segment this. Bwoy, mi nah tell no lie, mi like the support, Gold Digger. Thank you so much. The obeah man come, him a shoot, mi know. Him a prove a point to Cheese, mi nuh know. But Cheese never seh him broke, yuh know. Thank you. No, no, once you see, what, listen, if you wanna eat food, just eat food, bro. What the fuck you talking about? Like, come on. Think I'm moving? I ain't gonna move it till a motherfucker move. Dude, you my friend. Weh seh money have to done? I pray God cover you. Stop seh that, RT boss. Stop seh that. Thank you so much. Don't do that. Mi nah follow you. Thanks to everybody that's congratulating Mi nah seh that. Mi nah follow you on my new life. Mi nuh know how yuh a go go with that part deh, yuh know, but God go with yuh with that, yuh know. Hopefully mi get a daughter. And she pregnant before yuh come and seh this now, so mi nah go count that one. Wait, wait, listen. That the batty bwoy deh waan lick mi and cyaan lick mi. Big up yuhself, hear mi, baby? My grandmother name Teresa. Yuh cyaan pass her batty, man. So when yuh can pass mi granny, yuh haffi stop fuck bottom. Tell yuh that already. Yuh think a joke? Okay. When yuh start fuck man alone and keep clean. Bang! Well, everyone will soon find out. Thank you, Shara B. So what she do, RT? And mi give him the name Diddy. And mi call him RT Diddy. That's why mi a seh, oh, yeah, oh, yeah, so Spice, so yuh nah Thank you, mi gyal. Him a sue Spice and him nah sue mi. And a mi first rub it, and mi reach out to Spice and tell Spice the story. Love you, Gold Digger. Mad love. Cover bling and diss up Spice. Yeah. And mi call Spice, mi can show yuh the text message. Mi tell yuh about it. And mi tell yuh the bwoy which part fi find the bwoy, 'cause the bwoy never waan give mi no talk. The bwoy How can I use someone broke? What yuh mean by that? Him seh, "How can I use someone broke?" What that mean? So how can I sue? Oh, how can I sue someone broke? Oh. Ivany is, oh, that's why mi sue. Oh. So him a feel broke, she seh him cyaan sue yuh. Him have sense still. Him have sense, man, Cheese. Him have sense. So yuh nah sue Cheese, yuh a obeah Cheese. That's what yuh saying, RT boss? Obeah mi, it nah work. We nah hear yuh. Clarify, mi a clarify, yuh know. Put di phone off speaker. Moderator, block a person deh. The Queen Boss Bella. She's going, the Queen Boss Bella, mi know yuh RT boss people still. So mi nah read it. Hey, mi people, a one thing though, yuh know. Cheese fertile body, yuh know. Cheese is a very fertile woman, yuh know. And it look like seh her crotch is good too, yuh know, mi people. Mi a tell yuh, it look like seh her crotch is gripping. Yuh know what I mean? 'Cause, yo, yuh know how much pickney Cheese have already? Cheese have a pickney. A whole heap a pickney Cheese have, yuh know. Maybe not one handful still, but a couple pickney well. Yuh see mi a seh, she fertile, man. Mek wi watch some more. Inna fi her batty, yuh know. Yuh know she too, Cheese. Whole a fi her batty and do ritual. Yuh know she too? Acha, mi know di whole a dem. Boss Bella have a pussy weh seh, "Come to hell, yeah." Travis bring di money. Oh, RT little fella. Big up yuh nice. Milo is a fool and she waan go back to school, but Jamaican, want yuh try understand RT Diddy is not a obeah man. Unstoppable. But yes. A old bicycle. Anything di pastor tell yuh seh, yuh haffi do. Royalty. We know yuh nuh have no loyalty. Yuh a run back a man a touch people pickney. Everybody done see seh you's a voodoo dolly. Come on, and mi siddung and write. So yuh mek dat song deh fi RT? Don't Talk to You is a old song, and di whole a dem mi clean up inna it. Can stay deh. I tell nobody. Mighty God of Moses. That's why Ice. Wait, mek mi read dis. Gold Digger wid di MVP. Yuh get two hammer, RT get gloves and dat. Cats out di bag, big up. Wait deh. Mek mi read dis, Cheese. Mi want yuh clarify yourself. That's why I say, wait deh. That's why I say I tried to match you because you already mad. What? That is why I say I tried to match you because you already mad. What yuh mean by dat, RT? Seh yuh try match her. RT, yuh can't over mi. Believe. Bless. Use di double chat. Use di double. Highly favored. Can't. Boom, Gold Digger wid di money gun. You wasting your fucking dough, motherfucker. Motherfucker. Don't be wasting your dough now. Oh, seh him a seh Cheese mad? How can I mad? I'm not chemical imbalance or anything, so am I eating out of religion or something? I'm stable in the head, bro. Mighty God of Moses. But yuh nah eat out a rubbish pan, RT. RT a waste a time. Come like RT a put obeah pon di word dem. Mi nah see di word dem weh him a write good, yuh know. 'Cause him ignorant. Him have a vocabulary limited thing bout him. No, him write it good, but I mean, I read it good. It come like mi a see different. Like him a put science pon di word dem. RT, RT, yuh remember when time yuh bloodclaat? I swear to God, I'm sorry for her. She really look fixed. Who said that? RT. Yeah, yeah. Den if yuh sorry fi somebody when a yuh claim to seh yuh do it, go suck yuh mother. Yuh nuh have no sense. Nuh mek no sense. What dat yuh just write a while ago? Yeah, RT, yuh can't sorry fi somebody if yuh Weh yuh fix? Yuh too sad fi mi. Why yuh nuh sorry fi her and yuh fix her? I don't entertain yuh 'cause mi see seh yuh a di one weh have chemical imbalance. Yuh chemical imbalance, not me. No, people, mi just a member mi inna di middle right yah so. A mi inna di middle. How yuh a go feel sorry fi somebody when yuh see Because remember she can't hear him, so mi haffi translate. Yeah. Unu wrong mi. Gold Digger, love yuh, Gold Digger. Thank you so much, boo. Pretty with a passion. Thank you. Everybody big up. RT look like him love mi. Rehabilitation center, Twin Cab. Yuh come out of people business. Yuh too nuff, man. Trouble bloodclaat, Twin Cab. Sometimes put people business and leave it. Yuh used to smoke weed hard. Mi nah smoke again. Mi need rehab. Yes, RT. Yes, it's RT and Cheese a fight. Yeah, mi need rehab for. Look yah. Clean. Yeah, mi need rehab for. Now mi vein dem look damage. I know. Triple threat. Thank you so much. Highly favored. Triple threat. Dem a tek di nuggets dem, yuh know. Of course, we supposed to. No, RT seh no. RT seh no. Gold digger, big up yuhself. Come now. See, fi yuh haffi get block, yuh haffi go a my upstairs. Gold digger, thank you. Look here. Look here. This a John Craig get block from 19 how long. Yeah. That's why him haffi stay pon di side right now, dat bwoy deh. Him coulda over deh back him face. And that's di truth. He's a old man, him a fuck, yuh know. Cheese is pregnant. Mi nuh, Roger, weh yuh a tell dem every minute dem is pregnant? Fine thing weh dem want, dem understand, mi nuh want dem run wid wrong narrative. I don't care, mek dem run wid it. Roger, stop tell dem seh mi pregnant. RT get gloves, eh? Don't tell dem so again. Dat deh, don't tell dem seh mi pregnant. Who waan run wid weh dem waan run wid? Dat yella come suck mi back way. Mi don't even have on no clothes. Mi waan yuh just come tear up mi body hole and nyam it out now. Di bloodclaat yah come ask if mi okay fi suck. So, mi people, unu tell mi, unu believe inna dem obeah obeah business yah? Tell mi inna di comment section, mi people, if unu believe inna these obeah business. Because it's a business, yuh know, if unu never know. Yuh see mi a seh? So, mek wi watch some more. Cocky gyal, moderator, lift up dat Orion off a mi something. Mighty God of Moses. Jeez. RT look like him a dash obeah. A fi who? A fi yuh? Di bwoy seh him have yuh inna back. A do a. Mi nuh know, must a dance. Nah look pon yuh, yuh know, a God have mi, not him. Yeah, believe dat, yuh hear, baby? Don't mek di bwoy. So him can't have mi. Listen, Roger, sometimes mi hear some people talk. Man just come tell mi seh mi some more than mi fi get deport a while ago. When mi a do inna buckle, and him can't control mi. Seh di bloodclaat this, him a be inna buckle and can't control mi. No, him never seh voodoo doll. Him seh him have yuh inna a buckle. And can't control mi. So yuh can't grow. Yeah. Then mi coulda reach 40 and still a look fi grow. She seh she done grow, RT. She seh her age weh she deh now, she can't grow no more. So wi nuh know wi stop grow from age 16? 17. So, yeah, wi nuh know dat already? She seh she can't grow no more, boss. Him seh him nuh mean, him nuh mean, him nuh mean physical growth. Him mean financial. Oh, Susie from, mental and financial growth. Hey, Susie, what's up? But watch out now. A big Christian family mi have, yuh know. RT, she seh your obeah can't catch her, yuh know, because she cover. Tired fi tell dat batty bwoy deh dat. She seh a whole heap a Christian and dem a praying people. She seh it can't work, RT. She seh yuh haffi come wid stronger science. Alright. Tek out di number at di top, 'cause wi nuh want TikTok flag it. Okay then, sister gyal. And she hear all weh deh pon mi page still, yuh know, but Lawyer, remember seh, yuh know, oh, yuh give Bucky big remember di number local weh a text her. Our local number text her. Yeah, di number local weh a text her, so she nah expect her. Wi coulda text her fi no number. No, yeah, mi waan green screen it. Mi nuh waan show di text. Green screen it. And then when di lawyer, it's so coincidental now. As yuh come live now and she give out. Take di big box, bro. She come live too. Send it to me, that green screen it. Yeah, as wi click live, she come wid a sleep vibe. She don't even wake up yet. She don't even wake up yet. She don't even wake up yet. All a who know di personal Diamond, di whole a dem, dem know a di private number dat. A mi post it deh pon mi main page. 229 4024. Yeah, mi post it pon mi main, sister. Look. I post dat bloodclaat. Yuh know, dem a come up wid all kind a sideways story, mi love, but guess what now? First, dem seh Peter Gay nuh real. Don't know, no, 229 Blanco, 229. No, our private number 229 4024 Blanco. And then now, all of a sudden, di number gone to voicemail. And it a ring, it was ringing. Right, the number did a ring, it ring. When mi call the number two times yesterday, it ring, it ring out. And she call back, and she call back, she text back Pete again and seh, "Why yuh have Macy calling the number?" Because she see Macy DP picture and know seh a Macy. Yeah, 'cause she did that. So why yuh nuh go ring it, Sassy? The people dem a ring it from man, and the people dem a ring it and see seh a fi her own. Yuh go ring it too and prove your point. Yuh go ring it and watch her. 1,000 feet, take exit 9 on the right onto North. Mommy block out her business number, so it won't show her. Just block out here, 'cause mi nuh want TikTok flag it. The first thing weh Dee do and give herself, when she seh, "Who the fuck is Peter again?" Bitch, yuh haffi hear about the story. Exactly. Exactly. And the first thing she goes, at first mess up, she mess up deh so. When she seh, "Who is Peter Gay?" Rika, deal with that gyal deh, 'cause mi nuh know where she come from, a tell fi go fi do it again. Turn left onto North. Because yesterday she seh when she and Jabas a argue, yuh know, that's why Jabas done so pan her, yuh know. When she seh, "Yuh use mi fi tek off the rape allegations off a yuh." Yeah. 'Cause when she come out, she seh, Right now she gone afloat because a one Cable and Wireless number. It's a Cable and Wireless number. That's why she gone afloat. Because it's a Cable and Wireless number. She gone afloat now? Yeah, somebody seh she gone afloat. A one Cable and Wireless number. Because when I tell somebody to track the number, the person come back and seh to mi seh, "Lawyer, a one Cable and Wireless number." Yeah. That's all dem coulda get from it is a Cable and Wireless number. So weh she gone afloat for? Flow nuh Cable and Wireless people? So mek she stay upon it. Why she gone, if a her number, why she gone afloat? Why she want change her number? And she can stay upon the phone and mek the people hear weh she a seh. Exactly. Why she gone afloat? Why a change she gone change her number? Unu nuh see that? Why she gone afloat? Why yuh a go afloat? If a nuh your number yuh a text Peter Gay, why yuh want go afloat? Now dem seh she a go go afloat, go change her number. D, a your number, 229-4024 is your number, D. Your number, yuh text, yuh talk to Peter Gay on the phone yesterday. Oh, dem, Brown Sugar seh she inna her bed. It's your number. A fi your number. D inna her bed, suck him mother, father. D seh the chip lost. They seh, D, listen, guys, yuh nuh tell mi what D seh. Tell D, D need fi just wrap up the case. Yeah, D, a your number. A your number, D. It's your number. The girl not telling, a yuh call the girl, 'cause yesterday morning yuh wake up mad. Guys, let me tell yuh now what mi think of this story. This is just my version. Mi nuh know if D get up mad with Jabas yesterday and a try fi reach out to Peter Gay fi get back at Jabas. 'Cause 9:14. She seh she lost the chip long time. Hear deh. So how the chip just miraculously contact Peter Gay? She seh a never fi her number. How she lose the chip now? The chip just start back working. Now where the backside is? Which chip she seh she lose, lawyer? Guys, yuh nuh forget screen record. Yuh nuh come tell mi nothing here, man. Screen record. In 1 mile, keep left to take Cross County Parkway west toward Cross County Parkway. Madam, yuh haffi mute it, 'cause people dem know where yuh a go. 2:57 inna the morning because Kim Ann, the whole time, yuh know, Kim Ann, we a call her, yuh know, when she and Jabas inna the car and she nah answer the phone. She woulda never answer the phone. When she and Jabas, when yuh remember when she and Jabas come live and seh a prank, a from that time deh we a call the girl. And she nah answer. A from the time deh we a call the girl and the girl nah answer. Mother call her 5 inna the morning and she nah answer 'cause she know seh a mother because mother have up her DP pon her WhatsApp. So she know seh a mother. Hey, the people, something nuh right yah so. Something don't right yah so because memba, yuh know, D and Jabas come out and seh a prank the whole thing, yuh know. So how D reach so far fi a link somebody weh a try fi tek down Jabas? Yuh know what I mean? Weh a try fi lock up Jabas and mash up him name. That mean seh a real sitten did a gwaan, 'cause if yuh a reach out to somebody like that, that mean seh yuh waan bring down Jabas inna the wickedest way. So how dem come now a lovey-dovey and a seh, bwoy, a prank? Bwoy, mi people, that's why mi a tell yuh, yuh know, mi nah tek TikTok serious, yuh know. Mek wi watch some more. 'Cause she text back Peter Gay and seh, ask Peter Gay seh why she have Macy a call her. She nuh waan talk to nobody else. See deh, guys, see deh. Hey, good night, D. Want make a appointment to do my nails. 8:20, right? 8:40, 8:41, she seh, "Hi, good night. For when and what time?" The person seh, "Bout Monday week." Listen, seh you, yuh know, you. Then she reply and seh, "Call or text me on the 881 number." A D send the number. D send the number. D reply to her 2:56 inna the morning. And D seh, "How did you get this number though? And who is this? Who is this?" Then she start call the person. Then D start call the person. Chat, unu look. Nobody, a D send back her number to the person. D send back her number to the person. So, unu can start. Yeah, man, she fi sue wi. Let's just sue. She fi sue wi. 'Cause first mi a tell dem seh a fi her number. Cable and Flo or weh name. Oh, mi tek off the comment. Tek off the comment box. Mek the people dem can see good. A fi yuh number dat, D. A yuh send back the number 2:56 inna the morning. Yuh tell the person seh fi text yuh, call or text me on. 'Cause yuh booking number. Yuh know everybody have dem personal number and dem booking number. See the text, see the message deh. Clear as day. The movie 21 and over, so unu can see. See the message deh, clear as day. "Good night, D. Want make an appointment to do my nails." And the person seh, D answer seh, "Good night, for when and what time?" Dat a 8:41. Then the person respond 8:54 seh, dat is, it's a last night, yuh know, last night, the message. The person seh, "Bout Monday week." D never respond back until 2:56 this morning and seh, "Call or text me on the 888." Guys, why wi block out the number? Because TikTok will flag it. Then D seh, "How did you get this number though? And who is this?" Then D start call the phone. Turn on back the comment. See deh? See deh? And yuh send yuh number to the person, D. Yuh send yuh booking number to the person. Turn on back the comment, somebody. Yuh sent yuh booking number to dem. So how the person fi send yuh, and yuh send it? Guys, that's not Peter Gay. You see, they're getting confused. People getting confused with the two messages. This message is not Peter Gay. This is somebody else confirming that this was the number, private number that texted Peter Gay. That's exactly, Kim Ann. And by she sending back the number, we confirm it is her. By she sending back the number, we confirm seh a she. One and Only, yuh need fi go back a school, yuh and D. Nothing, lift up a person weh name One and Only off a mi page. Please and thank you. Nuh need fi go back a school. No, they was asking a question. No, dem nuh have no sense. Lift dem up. Mi nuh want, mi nuh know dem neither. Dem not even have, don't know. Lift dem up. Lift up yuhself. No, no, check seh nuh believe. No, nuh haffi believe, yuh know. I'm just showing, yuh know, wi believe in due time. Yuh nuh haffi believe. Mi a go show yuh everything a play out. And mi, and D, yuh must be about the fourth person pon TikTok a go sue mi. Hurry up and sue. Hurry up and sue. A long time mi, hurry up and sue. Mi like courthouse. The backside wrong wid yuh. But sue, sue fi wah? Get stupid. Yuh come like the man weh yuh a sleep wid. The two a unu a two idiot. How unu waan sue somebody fi the truth? A yuh number. Yep. From the time I look at her face and how she was reacting, I know she was guilty. Of course yuh guilty. Look how yuh, dem call yuh and tell yuh seh wi deh pon yuh name and yuh run over here. The people dem call yuh and tell yuh. And yuh run come click yuh live. It's your number. But yuh know wah yuh a do. Yuh never use yuh booking number and contact Peter Gay. Yuh use yuh personal number. Yes, Miss Q, sleeping with a rapist, that is wild. And you have three girl children? Boy, that's a sad, sad situation. Yuh can't, Mister Sasha, yuh can't see the sleepiness in Sasha, yuh cause this, yuh know. And yuh seh mi fi go listen to D, yuh know. 'Cause mi tell yuh seh mi nuh waan listen to dem liar people, eh. Mi tell yuh seh mi seh D, I don't know, mi nuh waan listen to her. Yuh come over, come over listen to D, man. Yes, a yuh. Mi remember yuh. Cause mi know mi listen to dem careless people deh. I don't give dem careless people deh none of my time. D is always a girl mi seh mi admire because she's a hustler. But some things weh she do pon TikTok, yuh look pon her like, what? Yeah, we don't have no problem with D. Up to yesterday, I was playing D song. Admire her hustle. Mi admire how she hustle. D. I got her on my playlist. Yuh go call it, Echo. Nuh call it. Yeah, dem seh, listen, guys, yuh nuh go listen over there. Mi, D is a groupie. And that's why Jabba seh she love bring everything to media and she love clout. She nuh care bout that, even the money she nuh care bout. All she care bout a clout. Mi tell yuh seh, guys, block mi if yuh can find the screen recording. A when time D seh, yuh use mi fi tek off the rape allegations after yuh. Yeah, that's when Jabba done sound pon her chat. Yeah. See if yuh can find the part there. And that's when Jabba, because Jabba was joking all along. And a when time D said that. Alright, mi people, so, as mi seh, mek mi know wah unu think, because mi cyaan deh yah so and a seh, bwoy, a prank with Jawas and D, and then mi a see dem a expose D, seh D a link with the woman weh a spread a bunch a things bout Jawas, cause wi nuh know if a truth or not, yuh know, mi people. Yuh see mi a seh, wi just a hear wah she a seh. So when D a link with her, yuh know, that show mi seh that was not no prank nor nothing. Yuh see mi? The reason why maybe dem link up back or something, maybe a damage control. Yuh see mi a seh, Jawas maybe, mi nuh know, mi nuh know, mi people. Tell mi wah unu think, cause that a D a go to the extreme. If D really a link with that girl, that a she going to the extreme fi done Jawas. Yuh see mi? And dem seh a bunch a mess up things about each other when dem a cuss. So, bwoy, mi nuh know what kinda prank dem a seh it be, but, yuh know what I mean? A wah dem seh. Yuh see mi? So, mek wi watch some more. Jawas done sound pon her. D, a your number, yuh coulda deal a fi your number. That a when the whole conversation, because when she seh, Jawas, Jawas seh, nyam mi pussy, this, that, that, mi use dildo pon yuh. This, that, that, blah, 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 blah. Not a thing. And if that's when Jawas, and Jawas stop laugh after that. After she seh, yuh use mi fi tek off the rape allegations. That's when everything change and Jabba start class her from that. Then not, then yuh mek sense. If it nuh mek sense, why yuh deh pon mi live? If something nuh mek sense, why yuh ever a listen to it? Unu so stupid. Unu always seh something nuh mek sense, but unu over here a listen. Yuh mek sense? 12 o'clock inna di day, yuh deh pon my live, weh nuh mek no sense. A listen to mi, weh nuh mek no sense. Why yuh over here if it nuh mek no sense? 'Cause deep down yuh know seh it mek sense, but yuh nuh waan admit it. Unu know seh it mek sense. Unu just don't like the messengers. Just admit it. Jabba seh him a go sue Rosalie and him a go sue everybody. All now him cyaan sue wi. All now him cyaan sue wi. D, that is your number, 229-4024. A your number. He was very upset with what Jabba do, 'cause Jabba class yuh bad and you wanted to get back at him. Dem nuh waan believe, no, blessing, mi tell unu all di time, yuh know, seh a unu mi come here fi tell unu wah a gwaan, yuh know. Mi nuh come here fi tell dem wah a gwaan, a unu mi come here fi tell wah a gwaan. 'Cause mi nuh care bout di rest a dem, and mi and unu a follow di story long time. Di rest a dem just a pass byers. And mi and unu a follow di story long time. Wi nuh know weh dem come from. Memba seh wi deh a long time a follow di story, now wi a wait fi see how it a unfold. Wi a follow it long time. Hold on di chat. Yeah, man, justice fi Peter Gay. Him tell her out, mi chat, mi never tell unu seh Jabass don't know her as Peter Gay. Mi never tell unu dat either, yuh know. Jabass know her as Maya, and D coulda tell Peter Gay dat. Yeah, yeah. D, tek off a gyal, yo, tek out a gyal outta mi request. Tek dat gyal deh outta mi request. Weh she over yah a do, chat? Chat. Rika, don't mek mi have nothing. Terry, don't mek mi have nothing today. Tek dat gyal deh outta mi request and block her. Thank you. Hurry up before mi done south. Alright, mi done block she. She block. Thank you. Alright, what you call it? I got the video. And start trend. You ready? Yeah. Alright. And start trend. Jabass, di people dem a cuss Jabass seh him a graper. Jabass needed something. Hey, let we talk about that. Let we talk about that. Let we talk about that. Jabass did need something to take his attention off of the raping. Mi been hot pon di media before you come up one by one. Up and like up at dem something deh. Then all of a sudden Jabass start use bloodclaat mi, guys. And that's all Jabass do. You hear what she say? Play di whole, no, play all like, because mi waan show yuh, show dem how Jabass done so now. All of a sudden, mi nah no bloodclaat friend no more. Mi and mi friend dem good, and then from mi and Jabass start, from mi and Jabass listen, mi a seh, chat. Let me listen, mi a seh, chat. How the fuck mi Mi nuh bother have no situation and run to she when a mi did a trend and jaw fi she, bring her go Airbnb round Annie dem. Him man see mi and him together. Him man start cuss, him man start an argument, and him man cuss him and style him and send gyal go up him bloodclaat hill di next morning. If mi never go fi she and have she weh mi deh, di man woulda do dat, so no gyal woulda go up di bloodclaat hill. So basically, you did fall right bloodclaat off of mi, happy, hot, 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 hot. Unu listen good, and this him have a And when mi go fi her, go Airbnb, di man bloodclaat see you with me and cuss you and call you whore and call you one bag of bloodclaat things and dem make gyal come up here and next bloodclaat morning. And you never have no views, you never have nothing. And 7,000 your bloodclaat page deh. Mi seh, "D, di foreign page can't make money, yuh know." And yuh seh, "Yeah, we reach 10,000." Mi seh, "Come in, come in, come in. We a go do what we a do with di bloodclaat Airbnb." If we never bloodclaat, if mi never do dat deh so, bredda, one by one we come in play, because no man woulda send nobody up here, because man woulda see you, yuh nobody. A true di man see mi and you, why him bloodclaat do dat. Yuh understand mi? A true di man bloodclaat see you. You basically a tell di people dem seh TikTok, one by this and one by bloodclaat dat. Di song weh Revival song we do got 750,000 views pon bloodclaat Spotify and get pay off it. Di Revival song we do 700,000 views. And dat dem mi have as di clout weh a run di bloodclaat thing. So I know weh yuh a bloodclaat chat bout. Let me tell yuh something, chat. Jabass with the right. Let me tell yuh. Okay, mi mute him back. Jabass with the right so right now. Yuh see, guys? And if see somebody a trend, and when Jabass don't like dem, Jabass a go pon dem live just fi get di bloodclaat views. Just fi get di views. Him a go pon dem live. A so yuh seh Jabass is such a fucking fake and fuck up person. Unu woulda even understand how fucking manipulative and fake this fucking bitch ass nigga is. So fucking fake, so manipulative. I should have seen him and walked so far away from this man. This man is one of di worst man dem mi ever tek up miself seh mi go talk to inna life. Yuh hear mi seh? Mi deh yah so mi never look nobody. Di man seh him a go eat. Alright, not share. Guys, mi nuh have di WhatsApp message dem. And in all honesty, pon WhatsApp, I did catch feelings for him. And when mi genuinely care about people, mi go check pon dem. So of course, it a go seem like seh I was running him down. I wasn't running him down. He was telling me that he want me. He was telling me that he love me until him fuck up and send him woman a foreign one bag a dirty voice note, oh, him nuh want mi, and oh, him nuh love mi, and oh, she in love because him want money from di woman. Di woman a mind him. Di woman name Anna. She a want 41 gift upon him live. And woman dat. And dat di woman deh a mind bloodclaat Jabass. And dat di woman deh a tek care a Jabass and give Jabass everything weh him have. So because a dat woman deh now, any woman come inna Jabass life, Jabass go disrespect dem fi mek sure seh she comfortable. Di woman, Jabass tell di woman seh everything weh gwaan between mi and him a prank. So how Jabass over yah tell unu seh mi and him fuck? If a prank, how di fuck come in? Mi nuh understand. How di fuck come in? Because if yuh a prank fuck somebody, yuh know, mi can't mek yuh. Alright, alright, but we nuh haffi play no more a dat. We nuh waan hear her and her liar self. We just waan show yuh seh. We just waan show di chat seh. After she bring up di grape allegation, that's when Jabass start done south pon her. Those Anna minding man, here there. Yes, mi just waan prove to yuh seh after dat him get, because all along him a kinda joke it out, yuh know, and a laugh. But after she bring up dat, him start done south pon her. Here there. Yep, because him probably surprised seh she mention dat, yuh know. After dat, him start down south pon her. Dat just waan prove to unu seh after dat. He was trying to cut her off. Yes, and when she a call di baby mother name, yes. He kept trying to cut her off every time she tried to say it. He kept trying to cut her off. Yeah, him cut her off and seh, "Mek mi explain dat to yuh," but him nah explain what she just seh, no. Him a explain something completely different. D, you can lie all you want. We know the truth, D. We know you. You know you. And D know the truth. Alright, mi people. So tell mi wah unu think inna di comment section. Wi a watch a likkle bit more, and then wi a go move on to di next. Why yuh waan sue wi? Wah wi do to yuh? Wi tell yuh call Peter Gay, and yuh did call her D. D, mi love fi yuh sue mi. Yuh go sue us fi tell di truth, boy. I love that. I love that counter sue. Right? And wi go, di time wi go prove seh a your number. And mi go tell TikTok seh a did fi your number, TikTok. Yeah. Cause mi prove seh a fi your number, cause all mi go do, mek mi lawyer go pull up di record and see, cause Jamaica now when yuh a buy phone, yuh haffi buy chip, yuh haffi use ID, and like one time. And wi go tie di number to yuh, D. Yep. We are going to tie di number to yuh, D. And then Anna turn to Daniel and seh, "Tap inna it, yuh chat too much." So then Annie seh, "Go back to Anna." Anna seh, "No, a lie him a tell." So Miss Blinger, believe you me, something don't right. Yuh hear? Is either dat likkle girl deh a liar and a pure lie him a tell pon him mother, or is either him, mi nuh know wah fi seh. Cause yuh involve all yuh bredda, seh yuh bredda did a, right? And when yuh mother come to yuh, yuh a go seh, "No, no, go seh a lie Daniel a tell." Mi nuh understand. Something nuh right. But mek wi watch and see, cause from weh deh a pay prank a run pon dis app and dem people a tek it fi a joke. So TikTok is not a really place anymore, Miss Blinger. No, mi know dat, but yuh see, God haffi humble dem. Mi a go tell yuh, di Lord gonna have to humble these people. Because this too much. Di things dem, too much, real. Di prank dem weh a do, it just, it straight bring down and too much. And di thing is dis, Miss Blinger. Daniel nuh really love Anna. Him nuh love Anna. Him just deh because she deh pon di media and him can get help. Yuh understand? Because to be honest, mi nuh feel like a man shoulda cuss him baby mother mother like dat and yuh did deh and nah stop him. Mi understand seh nobody nuh perfect. Everybody have dem family problems and all a dat, bredda. But yuh nuh need fi carry everything come through yah so. Yuh nuh need fi carry come through yah so. Yuh haffi have boundaries, certain things nuh fi talk. And then dis minute, yeah, yuh mother good. Unu a smile. And then one next minute, yuh a seh, "Oh, yuh mother a wicked." Yuh haffi a lay down pon yuh back. Mi just feel like seh, bwoy, mi nuh know. But what she said, what she really said, make it look like the mother put her out to the man at an early age. Yes. But mi a seh, how Annie can a bawl and a seh a lie and a call Jesus name in vain just like dat? Mi nuh understand. But nothing wrong with dat because Jabba swear pon Bible. Ah, Jesus. Why? Miss Bling. Miss Bling, I don't know. I really don't know. Something nuh right, Miss Bling, I swear. Dem need fi go chop up Jaden fi Nika. Dem need fi go limb up him all a stinking bwoy fi yuh daughter. No bwoy can lay down mi daughter pon her back and come treat her so like some likkle shit. And then dem run dem a laugh and a chat wid dem like yuh a idiot too. Yeah, she nuh business. And like somebody seh weh day to girl, and somebody seh weh day, Mika nuh waan tell her di truth because Mika don't waan hurt her. Funny. I will never make anybody take advantage of my child for no money. Yuh mek mi lay down pon mi back countless time fi a young gyal. A man lay down pon mi, and I was so shame and embarrassed. But now I have the strength, I have the mindset to seh, "Oh, dem days deh done." That's why mi nuh come round yah. I want unu nuh know nothing weh mi go through. Unu nuh know nothing weh mi go through. Mika dem soon grow up and know weh dem want. Come on, for this happen to them. I just like get me that. The problem is, Both are liars, so it's kind of hard to really believe, like, who's telling the truth from who's lying, because we all saw they do a bunch of pranks and bunch of lies and so many things. So it's hard for me to really know, but it is still awareness because you need to pay attention to your children and do not put them out at a young age. Do not put out your kids at a young age because they grow and remember these things. All of these dirty, nasty, disgraceful bring down on social media. It gone too far, and dem reach a stage now where they don't care or where they don't give a shit. And it is so sad to see where the females of today, it's so sad to see where the females of today and what they have settled for. But God is going to humble a lot of people on this app. Just draw a chair and watch and you will see. Well, if dem something yah too serious. People, yuh know wah mi did a go seh? Mi did a go seh di whole Ants family, including Annie, Anna, and di rest a dem, fi just rake up and just dash weh offa di internet. A dat mi did a go seh, yuh know. But on second thought, mi people, mi a really pree and a hear some a di things dem weh dis girl a seh, and some trauma gwaan, mi people. Yeah man, she a live wid a lot a trauma. Yuh see mi a seh big woman thing. She a live wid a lot a trauma. Whole heap a things it look like seh done to dis pickney yah, and, yuh know wah mi mean? She live wid it, and now, like, it a bother her. Yuh see mi a seh? Cause through she cyaan find peace a mind and comfort, it's like seh she a mek everybody else weh wrong her, or weh uphold wid di wrongs weh done to her, pay. And dis youth yah, di reason why mi feel like seh him can have di, like, yuh woulda seh di audacity or di mind fi come cuss Annie di way how him cuss Annie, a because a lot a pillow talking gwaan, and Anna confide inna him, thinking seh if she confide inna him, him a go, like, soften up to her and him a go stay wid her. Yuh see mi a seh? So, she do it inna her tactics and also do it fi find somebody weh can be her rock. Yuh know wah mi mean? But pon a level, it kinda backfire pon her certain way. So, yuh know wah dis family need? Dis entire family need therapy. Yeah man, dem need somebody fi talk to, and Anna, she need somebody fi let out everything to. Yuh see mi a seh, and a therapist a di best person. So she need a therapist. Believe mi, mi people. Mek wi watch some more. Serious, fi unu a play so rough. Right now, Annie over deh a seh she a tell lie pon her. These kind a things yah, people really out here a go through things like this, like serious things. Unu need to stop it. If unu play, unu a play too rough, man. Oh, yuh cannot disrespect yuh mother so fi some times, and yuh cannot disrespect yuh daughter so fi some times. Bredda, how far unu a go go? People a go through real life things out here weh exactly people think seh, yeah, at least when unu come out wid dem something yah now, di people dem weh a go through it di real way. Weh a go through this. Exactly. Wah unu do to dem people deh? Unu mek, unu broke dem hopes. And dem, unu broke dem hopes, cause when unu come out now and seh dem something yah, dem feel like dem not alone, dem can relate, somebody can relate to dem, somebody, at least somebody out deh understand dem. But when unu come out now and seh a prank or nothing nuh go so or a lie, how di people dem a go feel weh really a go through it? Exactly. And Anna tell whole heap a lie too. Anna tell whole heap a lie too. So unu know weh fi stop it, bredda. Dem need fi stop, bredda. It a get too serious. Every day is a different prank. And unu a play with people a go through life things, yuh know. People a go through serious things. Real life issues. Yuh know, girl. And what, it's like unu a mock di people dem. Bawl. And mi a seh, Jesus Christ, a so yuh can wicked to yuh mother, so this really goes. Mi nuh know weh fi think, bredda, 'cause Annie a somebody weh mi rate her vibe. Yuh understand? Yuh, all yuh, D, mi nuh understand yuh, D. Mi nuh understand yuh. Mi nuh understand yuh, then yuh come out and a seh yuh a laugh. If yuh coulda mek di bwoy hold yuh down. Gyal, yuh nuh want yuh. Yuh need fi go look up yuhself. Yuh a tell Annie seh yuh need fi go carry her go look her up, but yuh need fi go check up on yuhself too, because something wrong wid dem people yah inna Jamaica. Dem yah people yah, mi nuh understand dem. I'ma just a go leave di media because mi nah mek dem bite mi bite my tongue. Unu cyaan love attention so, bredda. Unu cyaan love attention so, and di likkle coins. And di likkle coins. Di people who a support dem, God a go tek away dem people dem blessing, so dem nah go be able to. When yuh get up and talk seh yuh mother put yuh out fi money, that's a whole different, that's a serious accusation. That's a serious something, yuh know. That's not no joke. And yuh see, if she a do that and a tell lie, bredda, no, it need fi stop. That's serious things. People go through grave, people go through money, people go through a lot of things. Unu just a put up di people dem hopes and a let dem down back. Boop. One, two, no. And di thing is this, this minute, she and her mother good. Unu have people next minute a go through worse than unu and look up to unu. Because dem actually beneath unu. Because dem know seh worse a out deh. Exactly. Yuh understand mi? Unu a go like seh this thing is a joking thing. This is people life. Bwoy, TikTok nuh fun again. And mi nuh understand how di argument start either way, because it's like Anna seh she call Annie and seh, bwoy, yuh nuh like fi see him and Odane, whatever. Yuh understand? Bwoy, mi nuh know. Yeah, dat she seh, Annie, yeah. Anna seh she nuh like fi see she and Odane and she need fi stop talk to Odane. And she a seh, Odane nuh do mi nothing. So Odane and Anna is together? No, Odane, no. Pickney and two, Anna nuh want own it, seh Odane pickney mek she have a family. Exactly. But that's why it tell mi seh a lie she a tell when she a seh Annie put her out fi go sell, fi go sell all a tender, tender. Anna vex because she know seh she nuh want her mother and Odane nuh nothing because of di baby. Baby. Yes, di baby. So she want her mother fi deh pon fi her side. But come on, a modern time now. Yuh understand? Good morning, good morning. Morning. A sell Annie sell all her pickney dem to man and I done talk. Bling have di talk it over here already and di people dem tek mi down. Understand when mi a seh mi sorry fi di past. Di past is di past and yuh only can do right. Yuh understand mi? To move on to di future. I am sorry. Yuh understand mi? I will tell yuh dat I'm sorry a million times. Yuh get mi? But I will never argue with yuh. And mi nah go cuss yuh and disgrace yuh. Yuh understand weh mi a seh? Mi a go still continue love yuh from a distance. Mi a tell yuh dat. Mi choose my road. And you're not gonna choose it fi mi. You're not gonna choose it for me. Yuh understand? 'Cause mi nuh know if a just disgrace yuh see inna yuh part. Yuh nuh just have disgrace inna yuh part. Yuh have greatness. Yuh have greatness above yuh. Yuh can break weh and mek mi proud. Mi carry yuh fi 9 months. 9 months. Eh? Mi feel belly pain. Mi have yuh 3 o'clock. October di 18. Why would I mek a man touch yuh? Why would I mek a man come and Alright, people. Yo, yuh see dis family yah? Dis family yah is a family weh nuh perfect, but di love is there. Yuh see mi a seh dem maybe mek some mistake inna di past, and mi know seh Annie willing fi work pon whatever whatever mistake she made in the past, you know what I mean, when it come to Anna, because it seems like Anna been through a lot, mi people. Yuh see it? And, you know what I mean, trauma is a thing where certain way it stay with you for life, you know, mi people. Yuh see mi? And mi feel like seh Anna, she a go through a lot too. So, di solution, as mi seh, therapy mi seh, but mi waan know weh unu think. Mek wi watch some more. Up pon yuh as mi child. Out a everything weh mi go through. And yuh open yuh mouth and seh dat bout mi. Mi a tell yuh seh my God a go crucify yuh. My God a go crucify yuh, Anna, fi dis. Mi a tell yuh. I'm telling you this from the bottom of my heart, Anna. Anna, yuh do it to me. Oh, Jesus Christ, man. Father God, please. Oh, God, Almighty God, I'm asking you. Father God, take me over. Father God, deliver me. In Jesus' name. Hold me, Jesus. Father God, keep me. Oh, God, mercy. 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 Father God, mi deh yah. I'm here. I'm your child. Father God, cover me. Cover me, Jesus. Cover me, Father God, in your blood. Father God, keep me. Keep me, Father God. Oh God. Oh God. Oh God. Oh God. Oh God. Jesus. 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 Father God. Father God, glory unto thee. Father God, cover me. Keep me. Guide me. Protect me. Come on, Jesus, mi a yuh daughter. Mi a yuh pickney. Cover me underneath your blood. Father God, nuh forsake me. Father God, carry me. Glory unto thee. Glory unto thee. Glory unto thee. Glory unto thee. Glory. Glory unto thee. Oh God. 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 Father God, please. Father God. Blessed Jesus. Blessed God. Oh God. Oh God. Chanel. Oh God. Chanel. Oh God. Oh God. Oh God. Oh. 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 Glory unto thee, Father God, mi a yuh daughter. I am thy daughter. Father God, I am thy daughter. Yuh mek mi wid yuh blood. Wash mi. Wash mi. Wash mi from head to toe. Wash mi, Father God. Wash mi. I am thy daughter. I am thy daughter. Oh Jesus. Oh Jesus. Oh Jesus. Oh God. Mercy. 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 Oh God. Oh God. Oh God. Father God, wash mi. Wash mi, wash mi, wash mi. Wash mi in yuh blood. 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 Glory unto thee. Father God, wash mi. Wash mi. Wash mi from head to toe. Wash mi from head to toe, Father God. Come on, God, yuh know yuh nuh forsake mi. Come on, Father God, wash mi. Oh God, glory, glory, glory. Oh, Jesus. Oh, God. Oh, God. Jesus. Jesus. There's no other word fi seh it. Jesus. Di only thing can come outta mi mouth a Jesus. Mama, wah else mi fi seh? Di only thing can come outta mi mouth a Jesus. Come on. Come on, no man. There's no more thing to it. Eh? There is no other thing mi can seh a Jesus. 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 Di devil find all different ways, all different ways, all different ways. Back to sender in Jesus' name. I would never wish death upon anyone family. I would never wish death on anyone family. I will never wish death on anyone family. You never bring forth life, so how can you take it? You never bring life, so how can you try to take another person life? Father God, mi a tell yuh, cast yuh light upon dem, Jesus. Oh, Jesus, Father God. Mek I come down. Not at all. Chanel, mek yuh call. No man. No man, dis a di devil at di highest. Di devil at di highest length a work. Di devil. Oh my God. Mi cyaan turn it, mi a fi woman. Call di kids dem. Don't call di kids dem inna dem something here. If somebody call mi son, no, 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 do dat. Don't call di kids dem. Don't call di kids dem. Pickney dem go through whole heap. Mek dem stay, dem deh a river. Shop, no, no call dem. Mek dem stay, mek dem get a wash off. That's crazy. That's so crazy. That's so crazy. Mi wish yuh long life. Mi wish yuh long life. No matter weh wi a go through inna life, I will never wish death upon a person family. Mi a tell yuh dat. Hold on, baby. And mi head, mi head hurt mi. Other person send mi a request about two times. Annie. Yes, sweetheart. Morning. Morning. I messaged you the other day. I hope you're, I realize the situation. I think you and Anna and your family, you need counseling. So what you can do is try and get a counselor so who can counsel you guys and see how best you can go forward. If it don't work, then you love Anna from a distance. I believe that no matter what me and my mother have, mi cyaan go pon di media go talk it out, and mi cannot disrespect my mother with anybody. Mi cyaan do it, not even my family. I have sisters, and if mi and my sister dem have disagreement today, if dem call mi, mi a go answer dem. Yuh cyaan have up yuh family like dat and a speak out. Yesterday I was on her live and mi a tell yuh, I feel so bad. So, love her from a distance. A your child, mi see yuh try fi reach out to her over and over and over, and she nuh care. Love yuh child. Yuh can love yuh child from a distance. Yuh love her, but have di love at a distance and wish her all di best. Because mi see over and over what yuh like. Yuh see, Anna, my people, Anna resent Annie. Mi a tell yuh, Anna resent Annie. Anna nuh waan go round dem. Anna nuh waan inna di lovey-dovey wid dem and di laughing, laughing and dem something deh. Because she been through something inna her past, and dat mek she cyaan really comfortable round dem. Yuh understand weh mi a seh? She have love fi dem, yuh know. But she cyaan really express her love fi dem inna its fullest because a weh she been through inna di past. Yuh hear some things weh Anna come out and seh, unu feel seh any big sensible girl woulda come out and seh dem type a things deh? Eh? Tell mi inna di comment section, people. Wi a watch some more. Ever mi see her try reach out, come spend a day wid mi or whatever. Nuh kill up yuhself. Do weh yuh can do. And memba seh yuh have Zoe and Meek and yuh have yuh other kids. So focus pon yuhself and focus pon dem. Don't mek Anna get di best a yuh and nuh mek di media see yuh a bawl and something. Sometimes if yuh haffi tek a break, tek a break. Don't mek dem see yuh like dat, and yuh nuh fi mek she see yuh a cry. Don't, yesterday mi like how mi deh pon yuh live and mi see she a cuss and yuh don't pay it no mind. Mi wish if a so today, yuh just pretend. All if yuh a bawl, come off a di media and bawl. Mek she see seh yeah, yuh a talk and I don't care. So yuh shouldn't do it. She nuh fi do it. At di end a di day, yuh a her mother. Alright. Anyways, as mi seh, my final thing is, yuh see, if yuh willing fi go forward, try and get one counselor, seek one counselor, and if it don't work, one family counselor, and if it don't work out, then, 'cause di counselor go offer session, different, different session, and if it don't work out, then yuh love her from a distance. That's it. That's it. That's it. That's it, sweetheart. That's it. Yeah. Anyways, all the best. All the best, Candy. And there's no, mi not, yeah, mi a go cry. Mi a human being. I will cry, right? But these tears, don't mek dat one yah fool yuh. Don't mek dat one yah fool yuh. Yuh understand mi? Don't mek dis a tears yah fool yuh. Yeah, mi drink yuh water. Baby. Eh? That's a difference. Right? So nuh mek dis fool yuh, mi baby. Yes, man, let it out. Of course. My heart heavy. My heart is heavy. Hey, hey, yuh heart a go heavy, baby. Wah mi a go do, keep it in? Mi nuh even watch none a di video dem. I don't watch anyone. Mi pass dem. And when Kasha now come tell mi dis, right now, mi wouldn't even know. Last night, mi dance, unu. Mi dance. Unu ever see mi a turn on live and a dance? Mi dance till mi ketch stitches last night. Yuh hear mi tell yuh? Mi pass every one a di video dem and mi just zoops, zoops, zoops. And when Kasha dis while ago a tell mi, right now, mi tell yuh seh since so many time, and yuh see mi gwaan go to Kasha because mi love Kasha and yuh get mi, Kasha a mi girl. But did yuh hear Kasha seh all a these things, girl? Come on now, man. Come on now, baby girl, man. Come on now, man. Mi a human being, I am gonna say something. Cut mi eye. Cut mi eye. Imagine inna yuh brains. And mi want unu do it. Imagine inna yuh brains when she a go tell yuh seh mi collect money from a man and mek di man come and do wah him a do wid her. Imagine dat, no man. Come on, no man. Put dat inna yuh brains, no man. A mother weh carry her pickney a go come out yah so, how dis now she come out yah so a tell people dat? Over how long, over how long she hate mi? How long she a cuss mi? How long mi and her a go at each other? Why mek a now she dis come out and go tell people dat seh mi tek money from man and mek man come and do dat to her? Come on, no man. Think, no man. Mi tell yuh seh, yuh know. Mi tell yuh dis, yuh know. Right? Hey, look here, mi nuh know what, look here, God. Mi nuh know why I couldn't do it, yuh know. The Official Destiny, please, mi a beg unu, if unu a watch mi, do not come over here so. Yuh hear mi a tell yuh, because everything to unu pon social media, jokes and fun and views fi unu. Yuh hear mi tell yuh, mi stay by myself, yuh know. So none a unu nuh come over here so. Watch yah. Watch yah, talk it truth now. Yuh The Official mix up Dirty Destiny and da one yah, 'cause mi nuh know weh unu a go. Hey, yuh hear mi? A problem dem people a look, yuh know. A problem unu a look, yuh know. God know, yuh know. Dat yuh Destiny. And mi nuh, mi block Destiny, yuh know. And mi and The Official a friend, yuh know. Right? Mi and The Official still a friend pon weh yuh call, yuh know. Wi nuh unfollow each other. So mi nuh know weh yuh a care all a di mix up people dem come over yah so fah. Mi nuh know weh yuh a come, mi know unu a watch mi, yuh know. Mi nuh know weh yuh a go, yuh know, The Official. The Official, yuh have pickney, yuh know. Yuh have gyal pickney, yuh know. So mi nuh know why yuh a come over here so now, yuh know, B. Father God, help mi now. Constantly a send mi di request, though. Yuh constantly a send mi di request. And dem a seh if yuh answer dem. Why? Mi nuh know. Ask dem inna di comment section why. Yuh see how di world fucked up? Yuh have a retarded ass donkey looking batty man. Eh? Yuh have yuh weh have yuh beautiful three daughter dem weh bear pain as a mother, and yuh a come over here so, right? And yuh a tek yuhself a come over here so wid a confused ass batty man, right? And yuh weh a mother weh carry yuh beautiful kids dem fi 9 months and know di pain dem and mi see how yuh grow yuh pickney dem and tek care a yuh pickney dem, yuh pickney dem intelligent. And yuh waan come over here so just so mix up. Girl, yuh see when a your time, a your time, D. Alright? So a who him spend da 50 grand deh pon? Bwoy, mi nah lie, mi did think seh a wi woman fi delulu, but bwoy, yuh delulu bad. Yuh know, yuh see. Alright, mi people. So, mek mi know wah unu think inna di comment section. Yuh know wah mi mean? Cause Jah know, mi nah lie, bwoy, dis a drama yah wid Anna and Annie, it need fi sort out. And it cyaan sort out normally. Dem haffi go to some therapy or something, mi people. Big woman ting. So, mek mi know wah unu think. Wi a go watch some more. One reason why mi seh mi nuh want, mi never want go deh. Yeah. And yuh know, no man, da bwoy yah him. So him seh, why him a entertain unu bad? That's a good story. Him seh 2 week, no, him seh 1 week wi come deh. Him sitten deh bruk down, him bike bruk down. Next him get notice. Next him end up inna car crash or something, something, something. Him seh, man, yuh come yah, yuh come sprinkle up yah. Mi come sprinkle over. And then after dat, him and Anna start live bad. Yeah, yeah. Hold on deh. Hold on deh, but him and Anna nuh live good from dat done. Jesus Christ, Father God, unu a get mi inna dis ting yah fi true. Di day mi coulda see fakeness. Mi just waan know who him fi spend da 50K deh pon. Because watch yah now. Dat is crazy. That's so crazy, right? That's crazy, but mi a tell yuh di truth, mi enjoy coming there, like, enjoy fi come and look fi mi grandson. Yuh understand wah mi a seh? That's crazy wah come outta yuh mouth. Yuh understand wah mi a seh? And yuh see, di end a di day, mek mi just go back to wah mi did a seh, right? My daughter, when she deh a my home and a eat, mi did want him. Hold on deh, mek mi see mi can read dis good. Him seh yuh did want him, that's why yuh vex. A dat, it is like the true, man. Ew. Who woulda want Daniel? Don't mi vomit. Everybody want Ew. Him seh dat for real and oh, yuh did want him. Mi did want him. Jesus. Nobody wouldn't want a pepper seed. Jesus. Wow. Yuh know, mi feel seh yuh waan wi argue back and forward fi get di views. Unu nah look into it, yuh know, dat Sonia ting right into it? No. And she did as mi daughter hear one man a seh dat bout her own mother. Mi hate di whole a yuh family. Anna, that's crazy. Dat sound like him just, no, mek mi tell yuh something. Dat sound like somebody weh want some views to come towards dem. So dem a go. Well, dat narcissist. So yuh remember seh I'm over yah and I used to come give him food and tek out mi plate dem and sitten dem over deh. Fi cook mi cooking, carry mi food go give bwoy. Eh? 'Cause him never have no stove over deh. And him nuh have no stove inna him house, him a go seh him feed Anna. One bed alone, one bed weh deh a ground. Yeah, and a ground dem did a sleep on. No, him even did have no bed. Anna carry Odien bed weh Odien give Anna over deh mek him coulda sleep on di bed. Not only dat, a him and one man did a live inna di house together. By di way, di man a mi bredrin still, yuh know, him a nuh dat type deh, but that's crazy though. No man, that's crazy. I went to deh buying groceries and I Done, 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 done. Unu give Daniel weh him want. If unu can see dat picture yah, mi see it bright. What are you afraid of him? Him miss wi when wi was back in di days cussing on YouTube back and forward. Him act like him never miss it. Him miss it. That's crazy though. Yuh know, 'cause if yuh keep on talk, it a go offend a arm and next dem a go come out wid dem blame views dem. Yeah, dat crazy, guys. Unu, everybody wake up so mi can tek out di something dem out a yah. Yuh can't eat ackee so early. As early yuh eat ackee? What yuh mean, yuh go? Weh yuh a go tek out now? Clean out everything out a room. A workman, mi a go mek a workman come today. Come. Alex? Get up and clean out everything out a room now. Get your sister. No, no. One inna pot fi yuh. One inna pot fi yuh. She out fi mi. It tastes good. Yuh nah talk seh mi can cook though. Your eyes red. Yeah, so dem tell mi from morning. Tell mi truth. Tell mi truth, so. Mi can cook. So people don't know seh yuh can cook? So mi, really? Guys, unu know seh Mika can cook or unu don't know? Eh? Unu didn't know seh Mika can cook, 'cause it come like seh, yeah. Alright, unu want mi tell unu who and who can cook inna house? No, yuh prefer eat from mi more than anybody. Yeah, yuh, 'cause yuh cook mi food the most. But this taste nice. So guys, she do rice, ackee mi mean, and cabbage. And it taste good, mi nah lie to yuh. Like, literally, it taste good. And saltfish. It taste good. Mi never do this yet. Mi never do that combination yet. So, a ackee, saltfish with cabbage. Go take your Yeah, it good. It nice. Refreshing. And so mi a turn on vegetarian. Yeah, I'm with you. 'Cause every food yuh cook, ever taste. And mi her mother. What that mean? What that mean when yuh seh mi her mother? Nice, true. Yeah, it taste good. Guys, what yuh mean when yuh seh mi her mother? How she get it? Mi get it from yuh? Oh, the cooking? Yeah, yeah, yeah. Yuh can cook fi true, man. Yuh can go on now. Mommy chef. I'm a mommy. I'm a mommy. Yuh know this brother bad with one piece of bread. What that mi did a look for the One piece of bread. Although mi nuh like bread. Mi nuh like bread either. But mi like to eat piece of bread. A one time mi da eat it. Hey, people. Yuh hear what Shibana did a seh when Red Ants did a run out Anna? Shibana seh if Red Ants run out Anna, di house a go empty because all a di furniture dem haffi Anna own. And see Annie dem come confirm it, seh di dog never really have, him never, not really, him never have nothing at all inna di house. Yuh see mi a seh, a Annie, a Anna yah now come furnish out di house. So yuh cyaan bite di hand weh feed yuh, yuh know, mi people. Yuh see mi a seh, and weh him a gwaan wid, him fi stop it. Mi nuh know if a prank dem a run, because a whole heap a time dem people yah come sell wi a bag a story. Yuh know what I mean? So, mi want unu tell mi weh unu think, mi people. Wi a go watch some more. Oh, two dumpling. Mi nuh eat dumpling. Me neither. Mi nuh eat dumpling. Mi nuh know, but when mi likkle bit, mi used to eat dumpling. But since mi get older, mi a tell yuh di truth, mi cyaan stomach a dumpling. See that we are twin, mommy. We twin. And mi nuh like rice again. Why mi a tell yuh di truth? Maybe wi eat certain things too much, but mi nuh too like rice. Mi eat likkle bit a it, but mi mostly eat rice and peas, but mi do not like white rice. Me too. Yeah. Certain things just cut from mi, like certain things cut, literally. But mi a tell yuh one bad habit weh mi have. Alright. Guys, no joke. This a mi real bad habit. Alright, so mi tell yuh mi bad habit. Yuh know there's a time mi nuh like deh near yuh and Jagga. I swear to God. No, how yuh seh it? How yuh seh it? Just seh mi a go talk to him and yuh a smile and so. So what mi do? Alright, mi a go talk to him. Yeah, yeah. Well, unu want mi do, unu want mi do that one, like mi face look like board? No, yuh seh, yeah, yeah. Come on. So, Annie, who yuh like? TikTok Who mi like? Police, TikTok Police Orlando, who yuh like more? Yeah, yuh nuh do this. Don't do this. No, man, tell di truth. Don't. 'Cause remember seh Lando been there with di tick and problem, yuh know. Respect Lando a lot. Yuh respect Lando? Mm-hmm. So Lando. Bwoy, two a dem mek yuh blush, bwoy. Okay, lef it right deh so. Lef it right deh. Lef it right deh so. Yeah, please, man, big. Yuh cyaan tek dem argument yah. Weh yuh mean by yuh cyaan tek dem argument yah? What yuh mean by that? If yuh did move, if yuh never drive close to one, mi coulda come out long time. Cyaan come out. I hold di phone fi mi. Cyaan run dat. No, nuh gi mi phone. So hold it. Phone hot, man. Hear mi call. Unu have one come fi dis. Wi nuh haffi keep malice and dem ting deh, yuh know. Wi can seh hi and bye. No, mi nah seh I and buy KJ dem. But we nah fi no bad, bad living. Come. You caught it by yourself, boy. Jesus Christ, mommy, come fi yuh phone, please. Alright, Mika. What's up, Mika? Can answer, yeah. Answer to. All yuh two a big hypocrite, yuh know. Yuh fi thank God seh mi forgive yuh. So yuh nah forgive mi? Okay. Mika, Annie, Annie, Annie. Weh yuh want? Yuh know seh a yuh mek yuh daughter a pree mi, Annie. A yuh, yuh know. Wid wah? A yuh mek she a pree mi and dem ting dem, man. Oi, oh, look here, unu stop put blame pon mi. Hold unu own blame fi unuself nowadays. Watch yuh now, watch yuh now, watch yuh now. Yes, when we have something, mi nuh want yuh step in there and try and pick no side or whatever, yuh know, Annie. Stay over your part, yuh know, see mi a go inna your ting and a deal with nothing fi yuh, yuh know. Really? Oh. Really? Yeah. Yuh mek your mouth seh that? Your mouth seh that? Stay inna your part and yuh understand? And yuh understand what I mean? Alright, yeah. Alright, yuh must have bite your rass tongue. Yeah. Alright. So yuh can't give mi phone and mi seh whatever, whatever mi want seh. Mi nah go diss her. Mi a stay over my part. Yuh did seh mi stay over my part, so mi can stay over my part wid mi phone. No, yuh can't give her di phone and run weh. Yuh seh yuh a go run weh. Run weh now. No, what kind of pickney unu be? Annie, Annie, mi woulda want yuh cook fi mi, yuh know. Woulda want. Weh yuh want mi cook? How mi woulda book yuh? Fi yuh come a mi yard and cook fi mi. Just give mi 30 grand fi it. Yuh know mi love yuh. Ah, so inna dat 30 grand deh, yuh a go use it buy food and so? Yeah, of course. Hey, don't come to mi bout down. Go suck out unu mama. Yuh know what, man? Unu food nice like Annie food. Bro, mi a tell Annie can cook, yuh know. Annie can cook yuh fuck. Mi sorry seh she mek she lose di work. But it's a blessing, it's a blessing mek yuh lose di work still, yuh know, Annie, because yuh probably yuh a get more, mi nuh know. See yuh buy car deh. Yeah, so sometime when yuh lose something, it good enough fi yuh just go up, yuh know? Yeah, yeah, true, true. Yuh have to get certain things from out your way. But mi nah lie, see, mi a wait fi tomorrow fi move da name, yeah. A tomorrow 26. So, hold on. It put off? No, no, never did on. Oh. Di bwoy come fi get a drive out a di car, yuh know. Tell her nuh trust him, yuh know. But And then? Let mi tell her sorry now, Annie. We nuh want, we nah feel no nothing. Him run mi di squall a go wid di phone. Yuh drag her phone. Because Annie, if mi and yuh go talk and dem ting deh, yuh know, we haffi mek everything seal up and right. Yuh understand? That's true. And make amends. And we move on. Yeah, yeah, yeah. But yuh nuh like move on. Yuh love remember things and cuss mi bout. No, no. Weh mi ever, weh yuh ever hear mi a remind about? Eh? Weh yuh ever hear mi a remind about? Nobody yuh cuss mi, yuh feel like mi forget. Oh, but we move on from that. It's a new page, a new day, a new light. Him, my husband. Charge my phone. Jagger. So, Jagger, how would you feel that me and Annie would be dating? How would you feel? Yeah, bum, hey, boy. Wait, wait, something deh. Wait for Yeah, Mika, yeah. Mika! Okay. What's up? Probably dem nuh, probably unu nuh rate Black Jaden. Mi haffi go tune up di cream, man. Cause it come like unu nah see mi. Mika! Yes, Jaden. Jah know, star. I wanna say I'm sorry, okay? Okay. And I won't do it again. There's no chance you can do it again. There's no chance you can do it again. That's fine. That's fine. Yeah, that's fine. Oh, yuh mean, mi sister? But wi nuh haffi malice and so, yuh know. No, I don't want to be in no dealing with you. No dealings, none. Murderer. Murderer. None, mi bwoy, none. Why mi almost shame? Because a who gi yuh dat script deh? A who gi yuh dat script deh fi do, fi talk it? Tell mi seh Annie mek mi cuss har. Yuh think it's a joke? No. Ah, when yuh buy Beamer, bwoy. No, no. Hey, a hot air dat. Yuh hear mi seh? Hot air dat Mika just a spew out har mouth, or, yuh know what I mean, a come out a Mika mouth. Yuh see mi? Hot air. No substance behind dat. If di Lion Man waan knock it right now, and off di air di Lion Man call har and seh, "Yo, get ready, such and such." Mika get ready as him hang up di phone. She ready. Dat mi a tell unu. Believe mi. No joke ting. Mek wi watch some more.